Полонез, вальс, кадриль но мукет бал эктонъёсты туннэ пӧртэм выжыкалыкъёс быдэсто. Выль арлы сӥзем йӧскалык ужрад туэ бал амалэн ортче. Кылем арын, кылсярысь, ёзчиос куспын викторина радъяськиз. Пӧртэм калыкъёслэн выжыкылысь, фольклорысь геройёсынызы тодматскизы. Вань калыкъёс, кинлэн вань кылдытэмын Удмурт Элькунын мерлыко огазеяськонзы, соос, кин ужа татын, соос лыкто та ужрадэ. Выль арез пусйыны, пумиськыны, малы ке шуоно, со огазеяськонъёс трос аръёс ӵоже ужало ни, озьы ай, огзэс тодо соос, ваньзы эшъёс луо, кин ке ӵош ужа, кин ке матысь кусыпъёс возе. Соин ик со туж ӟеч пумиськон, пумиськыны, ӟечкыланы. Кин ке бал дэремъёс интые ас калык дӥсенызы вуизы. Соос пӧлын Ольга Слесарева, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиез, туннэ балэ удмурт дэремзэ дӥсяз. Та выллем дэремъёсы трос, шуэ, мед ваньзы адӟозы. Аслэсьтым удмурт луэмме но возьматэме потӥз, шуэ нылкышно. Трос культура ке калык пушкын, со трос пумо культура, со ведь туж чебер адӟиське, кызьы шуод, ӟуч культура пушкын, ӟуч кыл пушкын, чилясь мар ке, марӟан весьёс кадь адӟиське ваньмыз. Соин ик озьы дӥсяськиськом. Зэмзэ но марӟанъёс кадь пишто йӧскалык ужрадэ пыриськисьёс. Балэ огазеяськонъёсысь ёзчиос сяна, Ижкарысь дышетсконниосысь, пӧртэм кунъёсысь вуэм студентъёс но пыриськизы. Та ог-огеныд лулчеберетъёсын тодматскыны луонлык но. Сыӵе трос эшъёс, мукет кылъёсын тодматскиськом, и культураеныз тоже. Выль тодматсконъёс, кыӵе ке традициос, может, мар ке. Ну, мон таӵе ужрадэ нырысетӥ пыриськисько. Котькуд выжыкалыкъёслэн пӧртэм Выль ар йолъёссы. Туннэ соослы эшшо огпол муг луиз тодазы вайыны бал эктонъёсты, выльысь огазеяськыны но ог-огзэс Выль арен ӟечкыланы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».